Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı üzeriñize olsun. Kene de Ne içün acaba rubrikasında siziñle berabermiz, sizden kelgen suallerge cevaplar beremiz. İnşallah, kerçekten mına şu derslerimiz fayda ketirsin. Bugün de seyircimiz bizge soray, dey, cuma künü, cuma namazından evel çamaşır yuvmağa, evni cıyıştırmağa ve daa başqa işlernen oğraşmağa mümkün degil, bu doğrumı dep soray. Kerçekten de baqqanımız vaqıt, cuma bizim içün bir bayramdır. Cuma künü pek müim bir kündür ve bütün müslümanlar, tabi ki, barıp da cuma namazına barmaq kerekler, cuma namazını aqaylar qılmaq kerekler. Bu künlerde dualar da çoq qabul oluna, kerçekten de salâvatlar çoq ketirmek kerek. İnşallah, şu cumalarımıznı Allahu Teala qabul ve maqbul etsin. Tabi ki, er ümmetin bir öz künü bar. Baqañız vaqıt, işte, çufutlarda bu cuma ertesi künü, hristianlarda pazar künü özleri içün saylağanlar. Bizim de müslümanlarnıñ böyle bir künümiz, bu cuma künüdir. Lâkin biz bir iş yapqanımız vaqıt, onlara baqıp yapmaymız. Çünki bu yapılğan, aytılğan şeyler daa ziyade çufutlarnen alâqalı, çünki çufutlar cuma ertesi künü, bunıñ yanında hristianlar pazar künü işlerden uzaq turarlar ve hiç bir iş yapmazlar. Bizde öyle bir şey yoq, muhterem cemaat. Biz cuma kününde bütün işlerimizi yaparmız. Hususan da işte bir şeyler yuvmaq olsun, temizlemek olsun, dinimizde temizlik pek müimdir. Onıñ içün cuma künü de o yapılır. Müim olğan, cuma saatinde aqayların bütün işleri taşlap da camilere ketmeleri. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey ki, Ey, dey, iman etkenler, cumağa çağırılğanıñız vaqıt alış-berişni, yani eñ müim olğan şeylerden birisi alış-beriş olsun, başqa işler olsun, onları taşlañız ve camige barıñız ki, Allahu Tealanı zikir etkiñiz. Ondan soñra, çıqqandan soñ da istegeniñiz işni yaparsıñız. Mında da ayta ki, cumadan evel. İşte, cumadan evel denilgen şey, cumağa çağırılğanıñız vaqıt ve cuma vaqtında, tabi ki, musulman aqay adamları cumada olmaları kerek, alıp da namaznen oğraşmaları kerek, Allağa dua etmeleri kerek, yoqsa alıp da cuma kününde iç bir iş yapılmaz degen şey yoq. Bunıñ yanında yolğa da çıqarılır musulmanlar cuma kününde, lâkin cuma saatinden evel, eger endi ezan oqulğan olsa, o vaqıtte yani yolğa çıqmazsıñız, eñ başta namaznı qılıp, ondan soñra uzaq bir yerge yolğa çıqarsıñız, bu da müim. Lâkin bunıñ yanında da cumanen alâqalı aytsaq, oraza tutulması meselesinde, cuma kününde bir künge mahsus bir oraza tutulmay, o, olmay dinimiz boyunca. Eger tutulacaq olsa, ya bir kün evvelsinden, yani cuma ertesi, cuma aqşamı başlarsıñız ve cuma künü tutulacaq, ya da tam tersi, cuma kününen cuma ertesi künü tutacaq. Yoqsa başqa bir yasaqları yoq. Allahu Teala bütün cumalarımızı hayırlı eylesin, eki cuma arasında günahlarımızı afu eylesin, cümlemizge kerçekten de cuma namazına barıp da namazımızı qılıp Allaha yalvarmamızı nasip eylesin. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun inşallah.